Phezu kwamakhanda ethu as a man of God, Pastor Sam as angaphambili. Hallelujah, you can do better than that, you can do better than that. Hallelujah. Awushaya izandla zakho kakhona. Hallelujah. Hallelujah. Wow, it's nice to be here. Man, ndithathe ke lithuba ndibulise kubantu bonke egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Sibulisile kumadoda kaThixo akhoyo apha kule ndawo. Sibulisile nakubangcwele bonke nakonyawonhle ngegama lika Yesu. Amen. Special greetings to our host Mtaka Kwenza kunye neteam yakhe yonke. Ngicela nabo sibazameni ngezandla. Hallelujah. Mtaka Kwenza, I am delighted to be here, sir. Ngivile kakhulu ukuthi na undenze ndibe yinxalenye yalo msebenzi omkhulu kangaka, because inkulu le into eyenzeka apha. Bazalwane, yiyona nto lesiyithunyiweyo basiyenze. Eyona nto siyithunyiweyo sithunywe uhambani. Yiyona nto lesimele kukuyisapota ngayo yonke into esinayo. Ubuyazi uba yonke into onayo in your possession ibi uThixo kunikela ukuze wenze lo msebenzi. Okay, mandidlule apho. Tata, ndiyabulela kakhulu na kubo bonke abantu oqhuquzela nabo ukuthi namhlanje ndibe yinxalenye yalo mhlangano. Andizuba mde, man of God, ngoba at least sewenziwe kakhulu umsebenzi omninzi apha. IBhayibhile ngomoni omnye oguqukayo, there is joy in heaven. Izulu likhangela umoya. Amen. So akusindiswa abantu ngumsebenzi omkhulu lo kakhulu. Mna nje ndizawuthi nje umzuzwana nje ukwenzela siqhubeke sidumiseni inkosi yethu. Amen. Ningandivumela na? Hallelujah. Glory to his name. Ndizawucela manje iBhayibhile yami ndishiye pha emotweni kude, ngicela nje umuntu okufutshane ozandifundela ngesiXhosa. NdingumXhosa wasemaXhoseni. NdinguSamsam ifane ndingusiyanda igama. So that's why ndizawufunda isiXhoseni. Ndingumntwana kaThixo ke nami ndisindisiwe. Hallelujah. Sicela ke mama usifundele uverse number 13 yedwa kaColossians chapter number 1. Siyafunda kwabaseKolose bokuqala verse 13. Owasihlangulayo egunyeni lobumnyama wasifudusela ebukumkanini bonyana wothando lwakhe. Amen. Ndicela nje bathandekayo ndithethe ngento eyenziwe nguYesu Kristu. Amen. Thetha ngantoni? Ngento eyenziwe nguYesu Kristu. Kule ndawo siqhubofunda kuyo iBhayibhile owasihlangulayo phansi kwegunya lobumnyama wasifudusela ebukumkanini bonyana wothando lwakhe. Ngoba kuyabonakala uba silapha nje sihlanguliwe. Bazalwane, into yokuhlangulwa kwethu ayonto incinci. Jonga uThixo xa edala umuntu. uThixo one of izinto amnikeze zona umnikeze igunya. Umuntu lo ngokoplan nendalo kaThixo ngumuntu wokulawula. uThixo xa edala umuntu umdala ngenjongo yokuthi alawule. Uthi awugqiba ukumdala umuntu uthi ndininika igunya, uthi lawulani phezu kwendalo yonke. Hayi phezu kwabanye abantu, phezu kwezinto ezidalwe nguThixo. But iBhayibhile ithi ngempazamo awayenzayo umuntu enye zawujika izinto. Kanti ngeli xesha uThixo amdalayo kukhona nenamba yakudala. Inyoka endala ethi iBhayibhile is a red dragon enobuqhophololo. iBhayibhile uSathana wamlukuhla umuntu wawela esonweni. Kanti ngeli xesha wele esonweni igunya belinikiwe phezu komhlaba, phezu kwezinto zonke naphezu kukaSathana lajika laba ngaphezu kwakhe. uSathana walithatha igunya belinikiwe umuntu
walisebenzisa elisebenzisela ubukumkani bakhe bobumnyama. Umuntu ever since waphunqukana nelogunya yaba yi-struggle impilo yomuntu, yaba ukuqaleka kwenhlupheko zomuntu. Alazi noba basekhona nabantu yithi umuntu ingxaki zakhe zaqala akuphunqukana negunya. Kwaqala samvumntu ethetha amazwi athi ndiye ndoyika. Kanti ngale xesha bedalwa nguThixo ibingekho ilanguage evocabulary yokuthi ndiyoyika, because umuntu was in authority enikwe amandla amakhulu nguThixo kwendalo yonke. But sonweni laphuluka igunya labanjwa lutshaba. Ngabe utshaba selusebenzisa igunya lomntu lilusebenzisa phezu kwakhe. IBhayibhile bathi bakuwela sono baqala bafuna uzikhavarisha, bakhangela izinto abangazikhusela ngayo, because once umuntu aphulukane negunya, igunya lakho uhambe likhangela nakwizinto alanika igunya phezu kwazo. Umuntu akhonto kulomhlaba enamandla okumkhusela, ngoba umuntu yena ngokwakhe uyanamandla akhusela indalo. Balikaya phulukane negunya umuntu wabuthathaka. Sambona umuntu abasisigale sibuthathaka, wabukala umuntu wabasisincada-ncada. Abanye bathi bakuliva ligunya babaleka bakhangela izinto abangazikhusela ngazo. Abanye babaleka baqubutha kwabanye abantu, ngoba xa selifikile ligunya lithandisa wena, liyafika kwifamily kuhleliwe kuzoliwe, lifike lingene lihlale safa, libenzise izinto ezikhohlekeleyo abangazange bacinga uba bazazenza. Uthi yenziwa yintoni into yokuba bathi abantu bezala bobabini bephuma sibelekweni sinye, kodwa baqalane bengafuni nobonana bade babulalane, igunya lifikile. Eyona nto umntu ingxaki yakhe uphunguke igunya lakhe. Eyona ingxaki yomntu uphungukane negunya. Abanye bayazi uba ligunya bangaphuma njani kulo, bazama ngendlela zonke. Abanye bahambe bagrombe iingcambu bakhangela amagunya. Akayi nomntu obonakalayo laa mntu, ufuna ulwana le nto ayivayo uba ayikhona mani, ikhona into ehlele esiphantini endintlokothisayo endenzisa izinto endingafuni uzenza. Once umntu ephulukane negunya lakhe uyaphela ubuntu. Ilizwe liyandila kweli xesha, liyazamazama, alizamazanyiswa enye into, lizanyazanyiswa ngumntu ophulukane negunya. Once umntu ephulukane negunya uyajika abe sisilwanyana. Iibhadla siyazithenga mihla le, siqiniseke uba sikhuselekile. Asoyiki izilwanyana, soyika umntu othathelwe igunya ngongendawo wabesele emsebenzisa ngegunya lakhe umenzisa inkohlakalo yakhe. Yebazalwane funeka siyiqonde le nto xa sizawuyothandaza. Yabona ligunya ka selifikile, lifika umntwana ekhuliswe kakuhle kokwabo, ayinikiwe yonke ingqeqesho, but ka selimbambile alikhathali. Uyawushiya ingqeqesho yakokwabo, simbone hambe egila imikhuba esitratweni, ahambe ebulala abantu. Ucimba ukhona umntu enakwenza izinto ezenzekayo kweli xesha, apho umntu athatha ibhoso akhele intloko ayisuse ayibeke ngapha, umzimba ubeke ngapha. Loo mntu lowo akasayenzi kube efuna uyenza, kunegunya lihleli phezu kwakhe. Ukhona umntu enokwenza le nto yenziwe ngulaa mfanele usikisiki, abulale 18 people at once. Siphi isazelo sobuntu? But xa seligunya lifikile, alikwenzi, awenzi into oyithandayo. Yabona umntu abanjwa ligunya, ayikho enye into
ndimncede. Ndikhe ndababona abanye bade babanjwe bemoshile babethwe amnye phantsi ukufa agcine engqondweni uba andiphinde ndimoshe, kodwa ngenxa yokusathandiswa yena aphinde ahambe okwenza the same thing. Abanye ungacinga fanele bayayivuyela nale nto abayenzayo, ukubona betshaya iziyobisi like nobody's business. Kunegunya libenzisayo, alingabavumeli uba baphile ngendlela abafuna ngayo okanye uThixo afuna ngayo. Abazali baxakene nabantwana akho nto bangayithethanga, akho swazi bangababethanga ngalo, but ukubetha umntu awenziswayo is a waste of time, because laa nto akayenzi le nto kuba selefuna, kunegunya elimhlokothisayo. Kukule families ezingafuni nobonana, abantu bazalwa ndaweninye bathi xa bebonana omnye nomnye ngumabona bulawo. Imitshato iqhekeka iphele futhi, abantu bebehlangene bethandana ngoThixo, but kuthi xa ufika igunya lobumnyama ubone ubona ngaba aba bantu bajike babe zezona enemies, because kufika igunya lobumnyama. Lithi lawufika lihlala ligunya liyivala ifamily yonke, ufumanisa uba le family ithi bangathi yinto yala family, kodwa kule family akekho umntu onazaphatha ugrade 12, kanti ayiyoplan kaThixo leyo, kuvala igunya lobumnyama. Fumanisa uba kule family akho mntu uthi aphumelela abe yinto ebomini, bonke baphelela endaweni enye, baphela bengoo-120, kude benilindele ntoni kumntu ophuma kulaa family as though ibidalwe ngolo hlobo, kanti nabo bayafuna uba some tomorrow. Hayi bo, igunya livaliwe. Thank you so much. Babaleka abanye baphuma bayokhangela izinto sokulwa negunya, ngoba kaselifikile amadoda eligunya abanye libenza bangalali nasebusuku. Ungamane into ephaphazela ebusuku angalali, ucinga ikhona into ozayibona embangela angalali. Ikhona into engabonakaliyo, but amandla wayo obumnyama ayavakala. Babaleka abanye bathi ayofuna osiyazi, kuthiwa lo makabe likholela lapha ekhaya, ngoba umntu kasephunyukene negunya uba buthathaka anikwe amagqeshe kuthiwa azamkhusela. Akhuselwa umntu ebenikwe igunya ngaphezu kwezilwanyana, anikwe amagqeshe ezilwanyana, anikwe ingcambu ebenikwe igunya ngaphezu kwayo, kwathi ingcambu ziyaba kukudla anikwe yona, kuthi ubomi bakho buxhomekeke apha kule ngcambu. Xa umntu ephuncukene negunya bathi bakhayisa ukuthi hayi elikhona lilo libetha abantu bathi nqa, kanti akukho nto injalo. Ngokweplan kaThixo akukho mntu ebemele kukuphila impilo yokuxhomekeka kokukhuselweni ngomnye umntu, ngoba uThixo umntu ngamnye unikezwe igunya. Uthi yenziwa yintoni le nto? Athi utata mdala esesidimeni athathe imali yakhe yabantwana enomfazi etshatile ayigalele esimokolweni yonke xa epeyile, kodwa endlini ushiya abantwana bengenanto. Ayikho baseyenza kubefuna, kunegunya limnyanzelisayo. Ngoba yena noba ngatsho ngengqondo yakhe athi hayi nangiyekile use, kunabantu abatsho every day nxa bevuka on Monday uba ndibuyekile utywala, kodwa baphinde bayoyigalela imali on Friday nxa beyifumana. Akasayenzi kubefuna, uyayenziswa ligunya. Eyona ngxaki yomntu kukuphuncukana negunya. Yiloo nto abanye sebethembela kwabanye abantu. Fumanisa uba ngoku kunabantu abasithatha
advantage. Bafuna ukwenza ngathi impilo yethu ixhomekeke kubo. Ngenxa abantu abayazi lemfazwe kujongene nayo, bakhangela kwanto engabakhusela kwaligunya. Ngoba abantu bayayiva manje uba hayi ikhona into engapha kwami engibambezeleyo ebomini. Umuntu noma ungamnika ntoni ngokuthi uzamnceda, uzayithatha. Noma ngathi nayo ngamanzi azakunceda, kodwa shawuziya amanzi osela uzayithatha. Because abantu are desperate because of igunya elihleli phezu kwabo. Bali iBhayibhile kwathi kuloo meko injalo, abantu wena bengamathalala bengekwazi uzenzela nto, ithi wamthumela unyana wakho uThixo ngexesha elifanelekileyo. IBhayibhile waza kwabakhe basuka bamamkela, kodwa abo bamamkelayo wabanikeza igunya lababizwa ngabantwana bakaThixo. Yethu igunya liyafumaneka kuYesu. Yethu uyasunga amandla okuyisa. Yethu uyasunga yethu uyasunga amandla okugoba. Yethu uYesu uligunya. uYesu uligunya. uYesu uligunya elingaphezu konke amakhulu. IBhayibhile banikeza igama elingaphezu konke amagama, ukuze the nation of the name of Jesus onke amadoda agole phansi. Come now. Baselifikile ligama, amadoda baphakathi ayaguga, amadoda esiterekisi ayaguga, amadoda esigulo ayaguga, amadoda onke ayaphola. Sinikeza igama, sinikeza igama eliphethe amandla onke, sinikeza igama eliphethe igunya lonke. Bonke abaleli gama bayanqoba. Eligama leselifikile lingaphezu kwezinto zonke. Bathi abaphakathi bazibeke into zabo, kanti bazibeke sekulate. Babekela umntu onegama. Into zabo into zabo siyazilethela. Uthi lilinga amandla, niyawunyathela phezu kwala madudwana, lihambe phezu kwenyoka. Hallelujah! Asizikoyika nogodu kasemakhaya, sizahamba ngemoto zethu, asizosiyanyama kwasoyikuthalathi, sizahamba ngazo bayibone impumelelo yoThixo wethu. Bathi bezama uthalathi singene sinyalazi, singene sinyalazi, sihamba ngegunya madoda. Yatuna yika ngalwane, angomntu ongoyika wena, ungumntu wegunya.
uYesu lasi kule ukuthi awaswathenga amanzi azasinika ugunya nokhuseleko uYesu ngaphezu kwayo uYesu ngaphezu kwetowers uYesu ngaphezu kwayo uYesu ngaphezu kwabaprofethi uYesu ngaphezu kwabantu Ngaphezu kwayo waphela zimali uhamba ufuna ukukhuselwa ngabanye abantu igunya livele ezulwini liphethe amandla nokukhuseleko wade wazibopha ngamabhanti kangaka woyinto into ongayiboniyo kodwa uyilwa ngento ebonakalayo yathi into engabonakaliyo izinto ezibonakalayo aziphumi kwezibonwayo ziphuma kwezingabonakaliyo uYesu asimboni ngamehlonyana konke igunya lakhe liyafana afikile kuyabaza afikile izibopho ziyaqhawuka afikile ubumnyama buyabaleka uthi uYesu uwebhayibheli akwenzeka afike kufana nakuqala uthi I am the light of the world ubumnyama bumelani nayo uthi not only me alifika kuma nani ngiyajika liba lukhanyisa ngamanye amagama we are the darkness chaser abathanda asibaleki bona ababaleka thina asizoyika izinto zabo zize zoyika thina uthi agameni lami yakhupha amadimoni agameni lami yakumbalekisa usathane uyakwazi isinceda ngathi usathane awufike kuYesu izinto ebubaleka zona zibaleka wena izinto ebuzoyika zoyika wena uYesu licebo ungamandla okuhlambulula yethu abase sifike esofisini asinawari uba baqaba ntoni bathini kodwa nje uba sithe ndiyahlala egameni likaJesu uhlale mani into ibuyele emntwini wakho uba vele thethana besithi wenza ngantoni ngoba bathanda bekuthelekisa amandla wabo bathelekise nohamba nawo wena baqonda hayi khona lo muntu angahambi yedwa angahambi yedwa kodwa yena kakukuthi kwabanye abantu njengani angakhi khwalelela phezulu singaduha lenyaniso madoda angivele ngasenqa angizahlawula abantu akunyela ubumnyama igama lakhe nguYesu Umhlangano kuzelibe phakathi Jesu hayi kunya
bafowethu mhlawumbe khona umuntu lapha kunye uthi ngiyamdinga